Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil adhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdhali. Hadirin sidang jamaah setia Bumi Sholawat dan para pemirsa TV 9 di mana saja berada yang diberkahi Allah. Alhamdulillah, kita berada pada separuh lebih bulan Sya'ban. Mudah-mudahan jamaah setia Bumi Sholawat ditakdirkan oleh Allah bisa berjumpa dengan Ramadan. Kuat poso, kuat traweh, duwe sangu kanggo jagane poso. Agar majelis ini mendapat hujan keberkahan. Seluruh yang hadir saya ajak membaca sholawat dan salam kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan untaian doa. Mudah-mudahan kita semua, anak cucu kita semua ditakdirkan oleh Allah berjumpa dengan Ramadan. Kuat puasa, kuat tarawih, duwe sangu kanggo jagane puasa, diantarkan keagungan dan kebesaran beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin dama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin dama fi ilmillahi
salatan taimatan bidawami mulkillahi tambah ati ikulima sawernane maca Quran angen-angen sak maknane kabeh pindho salat wangi laka nana kaping telu wong kang saleh kumpulana kaping papat iku wateng ingkang kaping lima dzikir wangi ingkang suwe lamun salah sijine sapa bisa ngelakoni insya Allah Gusti Allah ngijabai. Alhamdulillah, seluruh yang hadir di majelis yang penuh berkah ini kula dongaaken menangi Ramadan, kuat poso, kuat traweh, duwe sangu kanggo jagani poso. Kajian malam ini bertema cukup menarik, marhaban ya Ramadan. Password malam ini, kata kunci malam ini, usahakan istiqomah berjuang. Karena hidup ini sebenarnya adalah pergulatan antara kebenaran dan kebatilan. Understand? Jika Anda tidak menyibukkan diri pada kebenaran, pasti Anda disibukkan oleh kebatilan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai niku mantuk-mantuk paham atau mantuk-mantuk ngantuk. Jika Anda tidak menyibukkan diri pada kebenaran, pasti Anda disibukkan oleh kebatilan. Pak, sejalan dengan pesan suci baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, An Sufyan bin Abdillah As-Saqafi qal qultu ya Rasulullah kulli fil Islam qaulan la as'alu anhu ahadan ghairak. Qal kul amantu billah summastaqim. Rawahu Muslim. Dari Sufyan bin Abdullah As-Saqafi, ia berkata, aku berkata, wahai Rasulullah, katakanlah kepadaku tentang Islam
dengan sebuah perkataan yang mana aku tidak akan menanyakan kepada seorang pun selain engkau. Mendengar yang demikian, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, Kul amantu billah sumastaqim. Rawahu Muslim. Katakanlah, aku beriman kepada Allah, kemudian istiqomalah. Rawahu Muslim. Hadis ini cukup pendek, tapi makna dan cakupannya sangat luas. Umpama dikaji 10 kali perjumpaan, tidak akan habis makna dan cakupan satu hadis ini. Sering saya sampaikan dalam berbagai kesempatan bahwa istiqomah itu bahasa Arab. Coro Jawa ajeg. Bahasa standari rutin. Bahasa wong sing sekolah rada pernah kontinu. Napa? Pada dasarnya istiqomah itu bersumber dari 2 hal. Seluruh yang hadir ini saya doakan punya modal 2 hal ini. Yang pertama, istiqomah itu bersumber dari sehatnya iman. Punya iman yang sehat dan benar. Sampeyan tak dongano imani sehat lan benar. Yang kedua, mengikuti ajaran beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perpaduan 2 hal ini bila ada pada pribadi seseorang akan melahirkan apa yang dinamakan istiqomah. Lah istiqomah itu lebih indah dari 1000 karomah. Sampeyan gak usah golek keramat. Sampeyan gak usah kepinjok miber tanpa lar. Sampeyan gak usah kepinjok melaku ndukure banyu. Karena istiqomah itu lebih indah daripada 1000 karomah. Pak, sebagaimana sering saya sampaikan, orang yang istiqomah ngaji pasti hidupnya lebih bahagia dan berkah. Iki mesti sampai nek kepengin uripe bahagia lan barokah gak usah golek wesi kuning. Gak usah golek mustikane wergul. Gak usah golek wesi kuning, gak usah golek jimat macam-macam. Wong sing ajeg rutin kontinu ngaji, hidupnya lebih bahagia dan barokah. Grafiknya munggang ini. Tambah umure, tambah sempurna iman lan agamae. Tambah umure, tambah sempurna rukuk sujute. Tambah umure, tambah kandel syukure. Kandel sabare. Sabar ngomong bojo, sabar ngomong anak, sabar ngomong santri. Barokai pancaran istiqomah itu sendiri. Bisa dilanjut? Bisa dilanjut? Bila istiqomah itu mengaliri hati, menjadi hati yang jernih, sofin, wong Jawa ngarani bening. Manakala hati telah jernih,
mudah disentuh oleh nur-nur ilahi yang bersumber dari kitabullah dan sunnah beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikai Al-Quran masuk, diturun dawuh Kanjeng Nabi masuk. Umum radio gelombangnya apik, mboten kemresek. Lah kira-kira gelombang sampeyan iki bening apa kemresek? Sing aku bening ngacung tak deloki potongane wonge. Kemresek. Hati sini lho atine ki ana ludruke, ketoprake, pelawake, iklan wah karuan. Sehingga krungu dawuh Allah, ketemu dawuh Rasulullah, mboten nyambung. Sembuh ya Imam Ram apa mbus? Istiqomah mbuh apa? Gak nyambung. Sampeyan tak dongakno gelombange mboten kemresek. Jernih. Manakala hati telah jernih, mudah menerima nasihat, gampang nerima pitutur, gak usah ngenteni kiai sing nuturi, masih wong ngaret sing nuturi, sepanjang pituturi bener, mlebu nduk atine sing dituturi. Begitu juga sering saya sampaikan, bila nasihat keluar dari hati, akan mudah masuk di hati orang yang dinasihati. Dikai contoh, Pak, beliau Al-Arif Billah Al-Maghfurlah, Sohibul Ladun, Al-Walid Kiai Haji Abdul Hamid bin Abdullah bin Umar Pasuruan. Niku mboten tahu ngaji jam-jaman mboten tahu. Nek ngaji 5 menit. Durung ana wong kultum Mbah Hamid Pasuruan pun kultum. Malah mboten 7 menit 5 menit. Tapi napa sing didhawuhaken niku mlebet nduk ati kula sama saniki nirokno saged. Bila nasihat itu keluar dari hati, akan mudah memasuki hati orang yang dinasihati. Saat pidato ya Allah, sunatan pidato, pemantenan pidato, 17 Agustus pidato, mudun lemah pidato, lebone omah pidato, kating ngubur wong mati pidato. Tapi gak mlebu nang atine sing dipidatoni. Understand? Ya Allah, mulai gelombangi kemresek. Bila istiqomah itu mengaliri akal pikiran, menjadi akal pikiran yang cerdas. Samen tak dongano akal pikiran samen cerdas. Termasuk cerdas membaca tanda zaman. Kula wis umur 60 punjul menangi zaman sing kaya ngene ya jek iki. Masyaallah, raine wong sing gak ketok polahe maskeran. Wis wonge ndek ireng masker ireng. Gaene mboten bener ditutupno kabeh. Medaya teng Assalamualaikum. Putu kula mbalawah ketep-ketep. Wis wonge ireng ndek. Ya Allah. Assalamualaikum. Mbalawah putu. Apa nak? Ketemu.
Ya semene-mene iku nek gawe masker dicocokno lah. Nek ireng ya maskere putih. Kudunge putih. Supaya tidak kehilangan bentuk. Ya Allah. Ya Allah. Zaman no pergi salaman kawan, kan ditinju ini. Ya Allah. Wong waduk dicurigai. Awas, ana manuk dares lho. Termasuk cerdas membaca orang lain. Loh, wong iku nek merjing susah. Polahe kate budal ngaji mang diamuk sing wedok. Aja cacak sampean wong biasa. Kula iki kanca profesor, Pak. Iku nek diamuk sing wedok, goblok dadak, Pak. Tolak. Pulpen digawa digoleki. Tolak. Termasuk cerdas membaca peluang pasar. Ngene-ngene aja dodol pisahat. Susu memang susah-susah. Yes. Kodok-kedang. Amin. Ote-ote. Juallah barang yang sesuai dengan kemampuan daya beli masyarakat. Yang pinter. Hati laris selain nok jopo nek donga. Sampeyan kudu cerdas membaca daya beli masyarakat. Lu tulangan kono buka stik ayu kira-kira. Stik sirloin and tenderloin. Cari apa? Panganan apa? Karo sirloin, karo tenderloin. Tulangan ya srebek. Bungku hari kok. Masya Allah. Niki wau dikawani santri kula bungku ya Allah. Top. Iling mak kula ya Allah. Bungku ya Allah. Kok ngerti kiai ini poso kok ngerti. Bungku anget ya Allah. Nikmat. Hari durung buka sego iki buka bungku, mulai cerdas ngajine iki. Bila istiqomah mengaliri harta benda menjadi harta benda yang berkah. Isok ngeterno nang Mekah Madinah. Isok masyaallah bangun masjid. Isok nyekolano anak putu dan dibelanjakan pada hal-hal yang punya nilai kemanfaatan. Wah, nek wong teke donya gendakane ngono. Ki maksiat berarti donyae gak barokah. Bila istiqomah itu mengaliri darah keturunan, berakhir ini menjadi darah keturunan soleh dan solihah. Masya Allah, babala bapak ini duduk sarjana, sarjono, tapi anak 11 tadi sarjana kabeh. Amin. Anake menjadi penyebar kebaikan. Anake menjadi pejuang agama di tengah-tengah masyarakat.
gelem mikir lan memperjuangno jatuh dan bangunnya agama Allah di tengah-tengah masyarakat. Niku mboten sakit dengok-dengok, tapi harus dipersiapkan. Kudu dipersiapkan. Sering saya sampaikan, orang tua yang berhasil di antaranya adalah mampu mewariskan pendidikan kepada anak dan cucunya secara cukup dan memadai. Amin. Nek anak sampean tinggal di omah, pabrik, PT, CV mboten jaminan. Tapi nek sampean mampu meninggalkan warisan pendidikan yang cukup dan memadai, sama kuburan sampean rimo kebaikan anak sampean, gelem kirim donga nang panjenengan. Amin. Bulan Sya'ban adalah bulan di mana Allah menurunkan ayat perintah tentang membaca sholawat dan salam kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki wau kula mantun salat asar. Didayoi salah satu guru besar dari Universitas Airlangga, profesor Pak. Podo kali kula. Cuma niku profesor temenan, iki profesor protolani pemuda Ansor. Bintangi 9 kula. Protolani pemuda. Ditakoni, Gus, mengapa bulan Sya'ban itu merupakan bulannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Duh, Pak Profesor, gak takon regane beras. Takon apa bulan Sya'ban itu sebagai bulannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka saya jawab, Prof, bulan Sya'ban itu sebagai bulannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena di dalam bulan Sya'ban itu Allah menurunkan ayat perintah membaca sholawat dan salam kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diabadikan pada surat Al-Ahzab ayat 56. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Shadaqallahul adzim. Sesungguhnya Allah dan malaikat-malaikatnya bersolawat untuk Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, bersolawatlah kamu untuk Nabi dan ucapkanlah salam penghormatan kepadanya. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Beliau Imam Al-Qurtubi di dalam kitab tafsirnya menjelaskan bahwa sholawatnya Allah kepada Nabi Muhammad berarti rahmat dan keridhaannya kepada beliau. Tulis. Sholawati Gusti Allah dumateng Kanjeng Nabi berarti rahmat dan keridhaannya kepadanya. Sedangkan sholawatnya para malaikat berarti doa dan permohonan ampun. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Adapun sholawatnya umat beliau merupakan doa dan pengagungan terhadap kedudukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan ngaji ini gak cukup pinter, kudu cerdas. Sholawati Allah nang Kanjeng Nabi merupakan rahmat. Tulis. Dan keridhoannya kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sholawatnya para malaikat kepada Nabi merupakan doa dan permohonan ampun mereka bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan sholawatnya umat beliau merupakan doa dan pengagungan terhadap kedudukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Understand? Understand? Sebagaimana sabda beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, An Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha asra. Rawahu Muslim. Barang siapa yang membaca sholawat kepadaku 1 kali, maka Allah bersolawat kepadanya 10 kali. Rawahu Muslim. Top. Hadis ini sebagai daya stimulan, sebagai daya pendorong supaya santri-santri menjadi pengagum dan pemabuk membaca sholawat dan salam kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngerti tak sampeyan ini, Pak? Nek mendempir insyaallah mendem towak tuban whisky brandy lan liya-liyane welek. Tapi nono wong mendem memperbanyak membaca sholawat dan salam kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku setengah tandane kekasihne Gusti Allah. Iki ana wong Sidoarjo. Sing ngaji kan wong Sidoarjo. Ana ta, Kak? Samen menangi Mbak Ut ta? Jari ini uang apa menangi? Mbak Ut iki mbon tau wanteng. Wodok. Wodok. Aja selawat. Ora sing godhek mendem. Mbak Ut iku mendem bir elek, mendem tawa elek. Tapi ana wong mendem pengagum dan pemabuk membaca sholawat dan salam kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setengah minangka tandane wong iku kekasihne Gusti. Engko maca terangan niku nang omahku sallallahu alaihi wasallam. Ojo kain-kain lah. Beliau Imam Qadiyat berkata, arti hadis man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi bi asra adalah Allah membalasnya dengan kucuran rahmat dan pelipat gandaan pahala. Allahumma shalli ala Muhammad. Disok rahmati Allah. Dikene sapa? Dikene wong sing bener-bener membaca sholawat dan salam kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek maca pisan dibalas karo Allah ping 10. Pak. Pak. Sedina wau sampeyan maca sholawat karo ngedabruse kendi. Nek ana sing wani jawab ke maca sholawat dalu iki tak jak besanan wae. Kali situk Jokoku. Kali situk Joko ganteng pinter. Wis sak besanan. Nah sampeyan mang sedina mang kata pundi maca sholawat karo nyocote. Sing wani jawab kae maca sholawat ngacung tak deloki potongane wonge. Kenapa?
kebaikan itu pasti meninggalkan sinar di wajah. Begitu juga kemaksiatan. Nek sholawati akeh bening nang rai ku, Pak. Sumeh, teduh. Enak dijak ngomong nyambung. Ono wong dijak ngomong gak nyambung, dulu salam jekai ono. Duh, kok ono umat koyo ngono kok. Padahal lu salam iki masyaallah salami sunah jawabe disalami wong ngono. Pak. Hati sampeyan disalami wong, sampeyan jawab sing luwih sempurna daripada salami wong iku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uluk salami sunah, jawabe wajib. Dikai keterangan ngene gak patir tarik, njuk terang dhuwit ae. Arti hadis man shalla alayya sholatan wahidatan sallallahu alaihi biya asra adalah Allah membalasnya dengan kucuran rahmat dan pelipat gandaan pahala. Sejalan dengan pesan suci Al-Quran pada surat Al-An'am ayat 160. Man jaa bil hasanati falau asru amsalihha. Barang siapa membawa amal yang baik, maka baginya pahala 10 kali lipat amalnya. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampun pegel. Niki menginjak materi inti tamu agung. Tamu agung. Di malam yang penuh berkah ini, mari bersama menata hati dan pikiran kita untuk menyambut tamu agung, yaitu bulan Ramadan. Sampeyan tak tungakno menangi Ramadan. Kuat poso, kuat tarawih. Duwe sangu kanggo jagane poso. Niki kula balen-balen niku mesti napa? Cek mboten lali. Poso iku nek gak ono sangune ya gak teges, Pak. Pelat. Wong pidato utange akeh pelat pidatone. Yang terhormat. Iku dulu tawadhu, pelat muni bapak gak iso ganti be. Di malam yang penuh berkah ini, mari bersama menata hati dan pikiran kita untuk menyambut tamu agung yaitu bulan Ramadan. Masya Allah. Bapak kula, bapak sampean, mbah kula, mbah sampean mendekati Ramadan ya Allah. Omahe diperseni. Kula jek eling ibu mak kula niku insyaallah. Wau dadu ki suwengi mular kula. Eling mak kula iku mendekati Ramadan niku gerabah-gerabah niku diperseni setahun. Ya. Bersih, kamar dan bersih. Bojoku tak kandhani ku meneng. Itu gerabah-gerabah dibersih kabeh. Dadi nek maulid hari Ramadan niku kula titeni. Direjeki. Oh mati kapur, durung ono cet piyen, Pak. Di kapur niku lho, Pak. Terus suket-suket mulya omah dibersih rezeki Ramadan. Lah wong saiki akeh ya Allah kana poso. Poso maneh. Mari poso maneh.
Padahal ana wong iku seneng ae tekan Ramadan, haram jasate dijentuh api neraka, Pak. Ya Allah. Iyalah. Poso maneh lho. Ngersolo. Poso maneh. Ya Allah. Nek wong iku ana imane, Pak, seneng tekan Ramadan. Semoga Allah menakdirkan kita semua untuk bisa berjumpa dengan Ramadan. Sebagaimana sabda beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala lamma khabara Ramadan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad ja'akum sahru Ramadan sahrun mubarak kataballahu alaikum siyama fihi tuftahu abwabul jannah wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi sayatin fihi lailatun khairum min alfi syahrin man hulima khairaha faqad hulima rawahu Ahmad wan Nasai. Allah diterjemah wah. Kula kira sampean pun ngerti. Dereng. Telah datang kepada kalian Ramadan. Bulan yang diberkahi. Allah mewajibkan atas kalian berpuasa padanya. Pintu-pintu surga dibuka padanya. Pintu-pintu neraka ditutup. Setan-setan dibelenggu. Di dalamnya terdapat sebuah malam yang lebih indah dibandingkan 1000 bulan. Siapa yang dihalangi dari kebaikannya, maka sungguh ia terhalangi. Rawahu Ahmad wan Nasai. Diterangno niki. Sabar sampean buyar jam 11. Hadis ini mengandung pelajaran. Kita harus menyambut bulan Ramadan dengan hati gembira. Sing seneng atine ya. Ojo terbebani sing seneng. Hadis ini mengandung pelajaran. Kita harus menyambut gembira datangnya bulan Ramadan. Karena di dalamnya terdapat kemuliaan, keutamaan, dan keberkahan. Di dalamnya ada suatu malam yang namanya malam Lailatul. Nah, sampeyan tak kandhani, tolong aja kandha-kandha wong ya. Tapi umumno. Kula niki ditulungi Allah roh malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar mesti waktu bengi. Loro nduk jerone wulan Ayo sapa wani bantah. Malam Lailatul Qadar iku mesti waktu bengi. Loro nduk jerone wulan. Ya apa nek kepinol ya tebasen sebulan iku. Wes jare ada aja melok wong malam siji ganjil kanep kate ditebas ae ya. Engko nek gak maleman gak gelem traweh. Durung wayahe, Dik. Nek kok dari maleman wong eling-eling suwi kene tak idoni kene. Wes nek kepinol malam ditebas ae ya. Siji Lailatul Qadar itu waktune bengi, loro nduk jerone wulan. Mufakat ta sampean? Nek sampean gak mufakat tak periksakno sampean. Cuma kenyataan, Pak. Sampean gelem tak jak berpikir sing logis. Masya Allah, wajar, rasional, apa noe.
Ramadan niku nek malam pertama koyo masjid gak mut kudu digedhekno. Malah takmire dijak rapat, tamat wis mboten kemut wis dibangun mawon. Dadi ukurane masjid aja malam pertama. Insyaallah. Nek kemanten ukurane malam pertama, masyaallah. Nek angel iku perawan. Nek gampang rondo ya. Lho dikandani. Engko potongan le situ iki. Dadi nek sampean kepin gedhekno masjid kok diukur malam pertama Ramadan, kabeh masjid njuk dibangun, Pak. Wah, masjid kula kena ngono nek Ramadan malam pertama ya. Sampak nang embong-embong wong tawa. Tambah suwe, tambah maju. Ya Allah. Luwe-luwe sing wedok-wedok nek kuda. Insyaallah gawe jajan. Insyaallah. Wis sing nom-nom kena shopping. Mau perpekan, maleman. Tak maju, sak kiai-kiai ini ngono kan. Jadi hadis ini mengandung pelajaran. Kita harus menyambut gembira datangnya bulan Ramadan. Karena di dalamnya terdapat kemuliaan, keutamaan dan keberkahan. Sebagaimana firman Allah pada surat Al-Baqarah ayat 183, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu, agar kamu bertakwa. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Para ulama banyak menjelaskan tentang hikmah berpuasa. Misalnya untuk mempertinggi budi pekerti, meningkatkan kesadaran beragama dan beribadah, kasih sayang terhadap orang-orang miskin, melatih jiwa dan jasmani, menyehatkan badan dan sebagainya. Perintah berpuasa di bulan Ramadan, perintah puasa Ramadan itu diturunkan oleh Allah pada bulan Sa'ban. Nanti gini, surat Al-Baqarah ayat 183 ini turunnya pada bulan Sa'ban. Sebagaimana surat Al-Ahzab ayat 56. Nyaut napa mboten? Bulan apa turune perintah maca selawat lan salam nang Kanjeng Nabi? Sa'ban. Insyaallah perintah puasa bulan Ramadan turunnya pada bulan. Wong pengajian dulu sak jam wis ngene ndak. Kurang gizi. Perintah berpuasa yang diabadikan oleh Allah pada surat Al-Baqarah ayat 183 ini juga turun pada bulan Sa'ban. Pada tahun kedua Hijriah, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulai membangun pemerintahan yang berwibawa dan mengatur masyarakat baru, maka dapat dirasakan bahwa puasa itu sangat penting artinya dalam membentuk
manusia yang dapat menerima dan melaksanakan tugas-tugas besar dan suci. Allahumma sholli ala Muhammad. Atau jauh melok iku turune wong poso iku ibadah tur. Mari subuh sembahyang turu, dhuhur tangi turu. Masyaallah, asar tangi sembahyang turu. Boleh melok turune wong poso ibadah. Iki maknane sing cerdas, memajikan makna yang cerdas. Nek turune wong poso ibadah, apalagi kerjanya. Apa maneh golekno sandang pangan istri, anak dan keluarganya. Understand? Apalagi tilawahnya, apalagi rukuk sujudnya, apalagi tasbihnya, apalagi membaca sholawat dan salamnya. Aja mundur, turune wong poso iku ibadah. Turun. Nek kepedhuk gosale kecak sing kuat. Sultanil Auliya Syekh Abil Hasan Asadi niku nek poso malak jubahe iku bagus. Masyaallah, rambutnya iku disisir rapi. Kuwakah jalan kuwakah. Kula seneng nang medaya iku poso. Dilempet-lempet, oh tambah tak tinggal nyengkel. Sing kuwakah poso. Poso. Lakune. Jase lho, iki jase rek enom. Kalambine luset. Pecah kecuk. Aja didedolno. Kok glondek weteng. Tak saut. Understand? Yes. Adine dhewe mutiara terus aku jedeg-jedegno cucuk pitik. Wah. Bahasa. Santri cerdas. Sing gagah ya? Maka dapat dirasakan bahwa puasa itu sangat penting artinya dalam membentuk manusia yang dapat menerima dan melaksanakan tugas-tugas besar dan suci. Aja percaya. Nek ana wong ora poso Ramadan nanti bisa melaksanakan tugas besar dan suci, aja percaya. Apa? Wong perintahe Allah gak dilakoni, apa maneh liyane? Nggih napa mboten? Mulane wong kula mboten usah salat kok sing penting mboten pek pinek barange wong. Waduh. Sing penting kula mboten ganggu liyan, mboten pek pinek barange tiyang. Mbak Kastrup. Lah nek karo sing gawe ae mbangkang gak gelem rukuk sujud, apa maneh liyane? Nek karo sing gawe ae mbangkang, apalagi dengan yang lain. Understand? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda. An Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumu tasihhu rawahu Tabrani. Berpuasalah maka kamu akan sehat. Rawahu Tabrani. Hati
Nek sing takon, "Gus, kula ning enggak ada lara mah poso nemen." Poso. Karena puasa itu menyehatkan. Dokter nglarang kula poso, dokternya kon sekolah maneh, cek goblok. Sapa nungguli Kanjeng Nabi? Sumu tasihu. Berpuasalah maka kamu akan sehat. Sampeyan tak dongano sehat. Lebih-lebih di era pandemi semacam demikian. Nek kepin sehat, imunnya terbentuk, imannya ono, poso. Mbok menawa mari di weten-weten dokter sampeyan njok poso ya Ramadan iki pola emang kok akut, aku gak tanggung jawab. Kon tadi dukun dong. Mbak, sampeyan kudu yakin nek poso itu menyehatkan. Gak ono poso nggarai penyakit, gak ono. Kula maca literatur ada 100 di antara insyaallah nilai plus, insyaallah hikmah daripada puasa. Tak terangno kabeh, buyaran jam 2 esuk iki. Papate ya. Papat. Utawa siji monggo. Puasa adalah alat untuk meremajakan dan mengembalikan vitalitas pada berbagai macam sel dan jaringan dalam tubuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Jane sing ngomong ini kudu dokter, kudu kiai. Lah tak enten-enten gak ono dokter ngomong Pompong durung dikritik wong durung dokter kok ngomong ngono. Tak enten-enten dokter gak ngomong Ya tak joko iki. Timbang gak ono blas ngomong. Lah ngoten to? Iki lho. Puasa adalah alat untuk meremajakan dan mengembalikan vitalitas pada berbagai macam sel dan jaringan dalam tubuh. Kabel-kabel sing nduk kene kuwake macam-macam, Pak. Kula kedayuhan kanca kula lawas, Pak, lho Yai NBN wis 35 tahun mboten kepanggih. Iku nek kepengin benakno klambine, saraf sijine ingin nyoplok. Nek kepingin joko piring, saraf sijine ingin buang. Tak jak salaman ngene tangane mrono, Pak. Masyaallah. Padahal bojone ku bodine ning Asanti. Ya Allah. Wong muni cale dicek ali ya. Cek ali, ya cek. Pelat. Muni cek tadi cek. Ajak salaman ning mrono. Masyaallah. Sing wedok bodine ya Allah. Umpama listrik mati lho ketok jan. Sampeyan kudu iso mbayangno listrik mati ketok murup polae. Iki murup. Hati puasa adalah alat untuk meremajakan, mengembalikan vitalitas pada berbagai macam sel dan jaringan dalam tubuh. Tadi sing konslet iso noto saya gelem bahasa. B. Puasa dapat menjamin terjaganya energi dalam tubuh dan juga dapat mengatur dengan baik pembagian energi sesuai kebutuhan masing-masing organ. Piro sing dikirim nang jaringan kepala, piro sing dikirim nang jaringan jantung, berapa yang dikirim ke ginjal, itu ditata melalui kehebatan puasa. Understand? Oh, no uang kuat ndase tapi manuke lemes ya ono. Sing wedok ngene tok. Kuat gawane. Iki ya ora usah. Tapi iki
Eling klanting. Nek dipepetno malah aduh. Ayo kongon bahagia ya apa? Untung-untungan omahe gak diobong sing wedok untung-untungan. Mulai wong sing gugat cerai yang paling banyak urusan itu. Nuwun sewu. Wanita-wanita yang berani gugat cerai ke pengadilan rata-rata ya iku nafkah batinnya tidak terpenuhi. Engko potongan nak. Iki khusus sing ngaji langsung. Bahasa kasar omah ono, mobil ono, belanja cukup. Kalau yang satu itu kurang tetap kain poso. Engko aliran sing rene imbang, aliran sing rene imbang, sing iki imbang. Sobo kok wonge tangi kune tangi. Sehat. Sahur tangi kok kune tangi. Sampeyan kudu berkol alhamdulillah. Puasa dapat menjamin energi dalam tubuh dan juga dapat mengatur dengan baik pembagian energi sesuai kebutuhan masing-masing organ. Understand? Iku ana ibu-ibu dulu cocok ya, itu cocok. Si, tulis Pak Kolonel. Tak dungane bintangnya mudhun. Bintang, Brigjen, mantan Kolonel Brigjen. Aku lagi bintangnya songo. C. Puasa dapat melancarkan proses pencernaan dan memudahkan penyerapan sari-sari makanan serta menstabilkan proses masuknya makan secara berlebihan. Serta menstabilkan proses masuknya makanan secara berlebihan. Waduh. Iki nek terangno ngalana dokter. Ya numpang lewat ae walaupun dulu dokter tak terangne ya. Nurut Ibnu Sina, definisi penyakit menurut Ibnu Sina adalah sisa-sisa tumpukan makanan yang ada di perut. Mulai nek ana wong gak iso ngrasakno luwe, tandane wong tidak sehat alias sakit. Gus Ali, kula niku mboten poso, Gus, mboten saged luwe. Weteng kula bededeg mawon. Napa kula penting endoskopi teng rumah sakit dokter sama mboten usah. Melok resep Kanjeng Nabi mawon sampean damel poso sebab Kanjeng Nabi dawuh sumu tasihu. Berpuasalah agar kamu sehat. Berpuasalah maka kamu akan sehat. Sampeyan tak tungano sehat kabeh. Lebih-lebih saiki kampanye soal imun. Nek sampeyan gelem poso iman ya bentuk, imannya ya katut. Allahumma amin. Oh, pertanyaan situ ono kliwatan. Gus Ali, bagaimana kalau nanti saya puasa Ramadan, jadwal vaksin insyaallah saya pada Ramadan. Nopo vaksin itu membatalkan poso? Tak jawab gak batal. Vaksin no. Understand? D. Waduh, terakhir kira. Waduh. Puasa dapat menambah kecerdasan dan kemampuan berpikir. Mulai Imam Syafi'i ikut cerdas, Imam Ghazali cerdas, Imam Suyuti cerdas,
Ibnu Sina cerdas. Apa? Karena puasa dapat menambah kecerdasan dan kemampuan berpikir. Wong sing kakean panganan lola. Masya Allah. Kula duwe santri ya Allah. Tumpeng situk lentek. Ya Allah, opo asma ya re. Tumpeng situk, tumpeng patian ya lho. Telas. Ditotoi wong kula sing tak senau niku. Kon niku nek lomba maca Quran ngono. Lomba ditotoi wong mangan. Tumpeng situk kontek ya Allah. Kok ono umat kaya ngene. Iki lho. Puasa dapat menambah kecerdasan dan kemampuan berpikir. Gak ono wong kakean panganan cerdas sih gak ono, Pak. Wong nek kakean panganan niku suatu saat kemelakaran. Nek kemelakaran jare wong Jawa, masyaallah lungguhna sereten nang tengahe latar, leme ono kloso elek. Lah ngoten to? Keruk nentong. Iku kritik sebenarnya. Allah mendesain Masya Allah perut kita ini Pak menjadi 3 bagian. Sing sepertelu kanggo nggone panganan, sing sepertelu kanggo nggone minuman, sing sepertelu kanggo udara. Nek wadah iki sampean baki sego tok, udarae gak ono, jenenge kemlakan. Mulai ono wong kate main bal-balan kok mau muangan sawakul iso mlayu ta sudun. Sudun. Muga-muga tadi keterangan sing barokah. Muga-muga tadi keterangan sing manfaat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda. An Abi Hurairah Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man lam yada qaula zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi ay yada ta'ama wa syarabahu rawahul Bukhari. Barang siapa yang tidak meninggalkan perkataan dan perbuatan yang haram, maka Allah tidak butuh dia meninggalkan makan dan minumannya. Rawahul Bukhari. Muga-muga tadi keterangan sing barokah. Hadis ini menegaskan bahwa orang yang berpuasa akan menjauhkan dirinya dari sifat dusta, menipu, riya, menghina orang lain, hibah, adu domba, sumpah palsu, mengejek dan menghina orang lain. Suka bersenang-senang dan menjadi orang yang bodoh. Semua sifat buruk ini meskipun sebenarnya tidak diperbolehkan di setiap saat, akan tetapi pada saat berpuasa ia sangat dilarang. Lamun gak batal no posoi, batal lo ganjarane poso. Understand? Waktu wong poso gak mangan, gak ngombe, gak kumpul istri, tapi mbijuki terus ya. Ya insyaallah. Ya bener posoe gak batal. Dari sisi fikih. Tapi nilai-nilai puasa masyaallah gak ono. Malah nek gelem ngaji tasawuf masyaallah wong nek poso temenan mripate kudu poso. Kupinge kudu poso. Atine kudu poso. Tangane kudu poso. Poso kok nglidik. Sikile yo kudu poso. Mosok poso iku sedina ngarep Indosiar. Goyang yo. Deng. Ya bener gak mangan, gak ngombe, gak kumpul suami istri. Tapi nek poso iku yo ndelok ngono iku ya Allah, sing bokong sok cek. Ya lelu tole ngelak lan luwe.
Muga-muga dadi keterangan sing barokah. Dadi keterangan sing manfaat. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sajaratil asri nuraniyah wa lamatil qabdatir rahmaniyah wa afdalil khaliqatil insaniyah wa ashabis suratil jismaniyah wa ma'dinil asrar rabbaniyah khazainil ulumil istifaiyah sahibil qabdatil asliyah wal bahjatis saniyah wa rutbatil aliyah manin darajatin nabiyyuna tahta liwa'ihi fa minhu wa ilaihi wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumin tub'asu man afnaita sallim taslima walhamdulillahi rabbil alamin. Muga-muga manfaat nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.